Para yowana majanten dahat mabuat ring kawéntenan panegara puniki. Punika taler daweg kantun kajajah, angga yowana taler nyarengin mabéla pati. Ring pamargin politik galahé mangkin, para yowana taler kaaptiang panyarenganipun. Tagline yang harus dibawa dari dulu sampai saat ini bahwa pemuda merupakan tonggak lahirnya sejarah. Manut politisi muda Bagus Santawardana, politik ring Indonesia kantun arang kamiletin angga yowana. Yowana nénten banget kautamayang ring pamargin politik. Pangapti saking para yowana ring politik kirang kauratiang. Rikalaning ngruruh suara, wau raris kauratiang. Sakadi sané naenin kabaosang Presiden Soekarno, "Berikan aku 10 pemuda, niscaya akan kuguncang dunia." Parindikan punika patut kalaksanayang ring galahé mangkin, saha para yowana mangda prasida nyihnayang angga ring pamargin politik sané wénten. Gimana kita melihat sejarah bangsa ini dibuat? Bung Karno pun berpikir bahwa berikan kita 10 pemuda, maka akan kuguncang dunia. Artinya itu udah merupakan tagline yang harus dibawa dari dulu sampai saat ini, bahwa pemuda merupakan tonggak lahirnya sejarah bangsa ini dan membuat perubahan suatu bangsa. Itu tidak bisa lepas. Ini saatnya untuk anak muda untuk berpolitik. Dalam arti bahwa ke depan itu kita sebagai anak muda memang terus mengawal pemerintahan, mengawal negara ini agar tidak disusupi oleh kepentingan orang-orang tua. Para yowana sapatutnyané uning indik mabuatnyané kawéntenan yowana ring widang politik, mawinan panyarenganipun sajeroning ngwangun panegara sayuwakti prasida kakantenang. Démonstrasi majanten nénten malih pinaka pamargi sané prasida kaambil ring jaman sakadi mangkin. Anggaratana, Bali TV.